doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Horas madita sudi. Hami jongjong dison padita parhaladu HKBP Rawamangun. Diari nadenggan nagok las nirohon. Pasahat tot Tuhamu. Selamat tau baru madihita. Hamu amang nang doh inang na posobulung do remaja nang danak petahoe ganup ruas ni huriat tadi inganan Nabi dohot na hadir di son. Sai tuhatama upukka ulauta pakobasota di tahun kesehatian HKBP 2002 tuhatama nama masu-masu hita. Amin. Huria nahinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sian asini rohani Tuhata. Nunga tari parhita tu tahun nai baru tahun 2022. Di bagasan serep ni roha zong hamin waeng di zulun. Pasahato Tuhamu amanami na posobulung remaja nang doho sekolah minggu. Selamat tau baru ma dihamu. Dang terbaik sodong nahurang lebih di persauratan nang di pakubason nami Tuhamu di tahun 2020 dan salpui. Di bagasan holong ni Tuhata mangido hami. Asa merpemuati rohamu Tuhami diakka hagalion dohot hahurangan nami i. Masih tangyangam mahita. Asa di pergugu itu hatta hami makubasi huriata lam tudengganna di tahun na ibaruon. Debatado bonana dohot uzungna. Ibana perzulu jala perpudi.
Dinaung tari parhita tu tahun 2022 on, nunga perzuluhian tu hatta pai mahok kita. Zala mengaradi ngulu, dohot nasa narikot dihita. Beta mahita marsoba, marsaur doh debata na punah waso dohot partikiani. Ay na maringa maibana di tonga-tongata. Hita ma bangso pinarmahanna. Jala debata sadiri saor tu hita. Di bagasan las ni roha. Tapuzi tapasangap maibana. Maredde ma hita. Marhite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni tod di porbadia, na tumapalangi to tanoon. Amin. Au do alpa, au do omega, onana doho ujungna ina Tuhani, na dong do naungadokia doho naro, pargogo na sumurung. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, siana sini roham do bay sahat tami tu tahun na ibaruon. Poro na mga ramoti hami di bagasa tahun na salpui. Saya si maroham, saya unak tulak kami nuaing. Saya dongani mahami di bagasa tahun na ibaruon. Pasu-pasu mahami rodi akaulaw na ringgan. Nahulahami marhite-hite guarmu. Alay na gumudang. Pasu-pasuho mahatam na badia itu rohanami. Asa gabi na baru rohanami. Asa tarpamasuk ko hami tu banua gijang. Iha susuda ni bohal nami. Amin. Tangyok kamu mapati idebata di tahun na baruon, imana tersurat di poda tolu ayat 5. Marhapo satu Jehovah mahosian nasaroham, jalaunang marpangusadeak ko tu pikiramu sadiri, atong rak mangidugugu mahita siya tuhata. Ale tuhat debata, tay pergugui mahami, mangulahon na haubar tu patikmi. Amin.
tatopoti marusata tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata na di banua gijang, para siroha na sumurung, uparhatu tuhami do, olan ala asini roham na mangulut ngelunami, tahat tu tahun na ibaruon. Kudang dudu sa hula hami di tahun na salpui, marite hata nakpabenan nami, teunang jolotaba, te pasobu mahami mangolu. Di halomo rohamdo, asa marhapo satu hami, ay hodo bonana doho ujungna, guru di hodo ngolunami, alai pipata naing dosa guru di hami, sa guru tulomoni roha do pikiran nami hubaik kami, molo tulus na huparsita hami, pipata lupa do hami madok mauleate tuho, jala molo sosaut na di roha nami, gabe madere do hami, jala manarita tuho. Seurupi mahami paubah rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus haholongan ni roham, ipanguluhami, doho alani guarmu na badiai, ale Tuhan, teasima roham dihami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jahuba. Unak ko may biar ayaw do siluluhok ko. Nunga pola hujou guarmu au napunaho. Hasangapo mari debata na digijang. Amin. Atani debata turput di tahun na baruon, imana tersurat di parjamita tolu, ayat sada sahak rodi ayat 10 tolu. Martikibedo luhut na natinopa, martitibedo huhut na sasakap-sakap di hasianganon. Nama bugangi dohok na pamalupon, na mangalohai dohok na paulihon. Nama bolok ke batu dohok na papungo batu, nama siuma dohok na madau sian nama siuman. Nama ngaribahi dohok nama jarumi, nama uhobuti dohok nama hatai. Tungaha mapasaulian na hot tinggal li pangula, marhiti sian ulaw na sa diri.
alayang ko ibana ding gado sa luhu na idibain, itik kehaletan na, ito paho dohuhut rohang uluan sa liling-liling na, tubagasan rohana sida, olan na so dapat jolmai sulik kiton na, jadi-jadian na, inadihon ni debatas yang mula-mula sahat rodi ujung. Akup ni tahe, manangi sejol mana manga do na minumi, do na mardina da denggam marhite sianu laon na, ileo-leo ni debatado nangi, ima sahatna, martua do akana tumangihon hatani debata, jalan au peoksta. Amin. Ta tidak ko mahaporsiaw tay, tungona hina tidak ko nidungata sa haporsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata jahuba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi seto di porbadia, adorak suabuhuan, ido tuhata, na tumau na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajan lo ibana di hau pinorsilang, na tuat tubanotoru dung ditanom, na mula mangolu di ari patuluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siam debata jahuba, amanai pargogo na suatu dosani, isime ibana pe mamulak so tu tanon, manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsea di tod di porbadia, jala doksa da huria na badia, huria hatopan ala Kristen akka na badia, do dia sesani dosa, do iatai na madok, mulak mangolu suhut daging ihalak na mate, do dia ngoluan na sorasuda. Amin. O tabigima madokata sian ruas. Oras madita salutna ruas HKBP Rawamangun dia balatikion. Mulai tema di Tuhan na malion tiki di hita na lehet bu hita beracara per minggu tadi awal tahun 2022. Udut tusi mulai tema di pandita segenap pendeta na diulun pendeta Barner Suburian. Mulai tema di hamu amang pandita dot citua dot multimedia song leader
sudah berpartisipasi di acara gereja di tahun 2021 yang lalu. Mulai tema salinai Tuhamu, aku mewakili ruas ni HKBP Sian Wix Ramangun Sada. Jadi nabudari dope aku ditunjuk. Jadi maklum mahamu mula adong nah hurang lebih kata sambutan. Jadi na mewakili ruas dua di son. Jadi mulai tema di Parpungwata di Bagasan Sadarion di HKBP Ramangun Nabadion. Mulai tema di Salinai Tuhamu, Amang Pandita, Parhalado yang melayani semua ruas HKBP Ramangun. Kami dari mewakili Sekolah Minggu Naposo Bulung, ruas Naposo, Amanginang, Tude Hita, Napungu di tahun 2021. Dengan Mardalan Sude, acara Natal terakhir, kompak do bereng akasitua, pandita, isara hamuletondo, basado Tuhan ini dihita, ruas Ramangun Tiki tahun 2021. Mari kita dukung program-program yang ada di gereja HKBP, khususnya program yang dipimpin oleh Pendeta Amata Bandar Sebrian. Salinai udok mulai tema dihita di Ganup hari nang naro, mari kita mendukung program yang ada. Khususnya kemarin ada laporan keuangan, cuman 40% kita membayar iuran gereja dari 2.600 KK. Artinya baru 1.000 KK yang bisa masuk iuran. Mari kita masing-masing ruas tetangganya diingatkan untuk segera menyelesaikan iuran tahunan kita untuk tahun 2021. Karena iuran itulah salah satu dasar balanjo huria. Jadi akhir kata saya ucapkan terima kasih. Tuhan memberkati. Oras, oras, oras. Tiuluti mamuse madokata ke Parhalado. Horas madihita saluhutna amang inang, sude mahita tehe na di gerejaun, sahat rodi akaruas na adong di Jabutabe. Selamat tahun baru tahun 2020 madihita saluhutna. 2022, sorry. Parjolo mangido maapau mulutung penon marcapur-capur bahasaku, tu amang inang dohot ito penedaribot sude. Totung adong nama kurangi. Sian hami Parhalado, madok mauliate, tu sude hamu aka amang inang ruas ni huria HKBP Rawamangunon, naung mangalehon, tiki roha dohot sude tahe, nama mabahen perhatian dohot pembayaran dan segala macam dan doa untuk kemajuan Rawamangun dan untuk kemuliaan nama Tuhan. Molotuk pehita sahat ro di tahun 2022 on holen asi dohot holong ni rohani Tuhanido na pasahat kita tu tahun na baruon. Pos marohata udang do na ta'alami, udang do na digumulhon kita masing-masing. Alai molotuk pedi pasahat Tuhani kita tu tahun 2022 on. Adong do rencana ni Tuhani mamakai kita ganup pribadi lepas pribadi. Posrohata mangulu manang mate pehita manang aha pena atadopi di tahun 2020 daun namar sigat Tuhani di hita. Terakhir akhir kata madok
mauliate Tuhamu aka amang inang sekolah minggu na poso bulung praremaja dohot sude tahe na setargoari hami disude aka tangiang dohot kebersama atas selama tahun bolon 2020 sada toktong ma porsea hita tahun 2022 lehononi Tuhani dopehe tuhita aka tiki na lehet. Jalan saat ini kami ingatkan parhalado besok tongma songon parmingguon na somal jadwal tang jam 6, jam 10, jam 10 tolu, jam 16.30 doh jam 10 pitu. 10 sia. Maaf jam 10 sia. Bahasa Batak ngai jam 6 doh jam 10, selanjutnya bahasa Indonesia totop doa dong live streaming. Molotung pe akan tua-tua nami na subuiro dohot akadongan na asing boy mengikuti live streaming. Terakhir kata, sia sude akap pelayanan nami, sude hami perhalado mangido maaf. Nunga salpu tahun 2020 sada, salpu hok kamu ma amang inang hahurangan nami di dalam pelayanan nami Tuhamu. Oras madihita sude, Tuhat tamanama masu-masu hita. Amin. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikira munabi. Marhite-hite Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hamunak kadamang dainang hahanggi penaribot di bagasan goran itu Tuhata. Songoni hurian itu hatta nama dohoti permingguan marhite-hite live streaming tatangi hommahatan debata mamor hati hita di tahun 2022 on sian pangukapon 20 sada ayat sada rodi ayat onom bagian A. Dungi huida ma banwa gijang nai baru dohotano nai baru. Ai nunga salpu banwa gijang na perzulu dohotano na perzului. Lautipe dangadong be. Jala huida mahuta na badia itu at siap banwa gijang siap debata. Ima Jerusalem na baru na pinature songon orowan na sinanggulan madapot tono harajaan na.
Jadi hubigi suara nagugu sian habang sai namadok. Odo zoro ni debata di tonga-tonga ni akka jolma. Namaringana maibana di tonga-tonga nasida. Jala nasida mabangsona. Jala debata sadiri saor tu nasida. Jadi hapusan di debata manasa ilu-ilu. Nasida siam mata nasida. Dang adong behamatean nang arsa ni roha, nang anggu-hangguk, nang nahatsit, dang disibe, ay nunga salpu na perzului. Dungi di do nahudul di habang saima, idama, saluhut na do hupay baru. Jadi do ma suratom may, ay haposad do akka hataon jala na sitong. Laos di do matuaw nunga saut. Audo perzulu jala perpudi. Bonana jala ujungna. Ima sahana. Hamunak kadamang dainang zamita hatopan di sardok hakabipido. Zamita sadarion pinatol hasni opui efurus HKBP Rapdohot pimpinan. Di bahini atas gowarni efurus dohot pimpinan hupasaha mata binasida tuhita saluhutna selamat tau baru ma dihita. Hamuna akamang dohot inang naposobulung remaja nang danak pe nahinaholongan. Perzulu sahak matabe sian idukta di bagasan holong nasiat tuhata. Sadari ora mahita pasahat puji-pujian hamauliateon panobau tu de debata situlus sadai. Di bagasan ate-ate, pikiran pakilalaan nang todita, alas sairap do ibana dohotita di pardalanan ni ngolutta, di ulauta marsada-sada, marsa saripe, marsa sahuria, dohot marbangso di tahun 2020 sada nasalpui. Di baini tapuji ma tuhat ta situlus sadai. Ay sayrap do ibana dohot tita mengadopi sorop ni COVID-10 siyai. Di ujung ni bulan Juli, pola do 15.000 halak lubi ruas ni huriata di sadok HKBP na sinonggopan ni COVID-10. Jalau 450 maruas taha KBP naguan hosa hinorhon ni kopiti. Jala bahat naguan dalan ni ngulu-ngulu. Alay prosero hita, miya dotok tuhat tayrap dohot tita, patupa pangapulion, doho pangurupion, tuak kadongata, tuhumaliang hita, akan mengadupi si taononi. Didongani bana do hita patupa kaulaut tanah meragami. Asabui hita dapotas si pangano do si numon. Makubasi akadongata jolma. Terlububi makubasi akadongata namanao sahit hinorhon ni COVID-10 siyai. Hamunak kamanami nanami tahalat codo nama si beta-beta jal masih rupa hita ruas HKBP dohot pamaretata di nama ragam tirket patupak kasih patupaon laho mangalo harararat ni COVID-10 siyai isarana setia hita martulute testing tracing dohot treatment nang marhite 5M, mar masker,
mamuri tangan, menjaga jarak, menulak hari buron, doh mangorui perdalanan tuak kainganan na asing. Songoninang tahe vaksinasi, parsidoho dohuriata mengurupi pamareta, gaiberim di bulan Septemberi, lamoru di negara tahun, bilangan niak na sinonggopan ni COVID, dohot na aguan hosa. Di patugu de batado hita tong dinapatu paulau papunguhon narikot, laho manalesehon utak tasongon HKBP tu dana pensiun. Di ujung ni bulan Septemberi, nung atagarar 104 miliar, sian 144 miliar naikos si gararota. Pinarari di batamay, marhite gerakan 1.000 rupiah sadari. Rodia kadalan na asing nang ale-ale na makaholongi huriana HKBP. Jala di ujung ni bulan Desember nung ngamorot hita sian program pensiun manfaat pasti, tu program pensiun yuran pasti, naso hita be makubasi, alai hinobasan di dana pensiun, lembaga keuangan, ni ramota doh ni mata-matahon ni negara Republik Indonesia, marhite udang-udang. Huriani itu hatta, pos dotong rohatta, pabuan Arab do ibana dohot tita di tahun nai baru 2022 on. Na di bagasan nai kotok tong do pehita marsitutu, mangulu di bagasan hasomalan nai baru. Ima mangula, jala mangulu di bagasan hazamoton na tutu. Jalai kotok tong hita marsiazar mangula doh mangulu di tongani internetisasi dia katikina perpudion. Hamunak kadamang dainang lau patugu pos nerohatta di padongan yon ni debata di hita di bata taunon mat sayapi dohatan debata mamakulingi hita. Naung tazaha di pangukapun 20 sada naking. Ima naniukap ni debata tu sahalak situa. Dia kahuria di hutai Efesus. Natongon madapaton ujung niabat perzulu. Uju tarbuang ibana di pulau Patmos. Marhite pangukaput tu ibana. Di papos debata na hudul di habang sanaima rohana. Taringot tu isedo debata na sinobanay. Na pinaukap ni debata tu iba na ujui. Ima pabuan na riko boton na dohot ikon pabotohonon na tugarup na persea. Ujui perzulu dia senamet na tongod di paburu-buru. Jala dibunuh Kaisar Domitianus. Siala dangolon na sida. Marsoba tu kesari, marsoba tu debata gana-ganaan na pinajong-jong nai. Hata ni debata pinaukap na tu si Yohanes idotong nagabi hatana nang tuhita di tahun 2022 on. Sada tahun na sotabo todope dia pinadarna sian bonana sahat tu uzungna. Na pinatolhas marhite pengokaponi madapoton ujung niabat perzulu mengadupi tantangan namat sewelga na sato na sotar adopisa sia dirina sadiri idotong tangi honotta idotong zakonotta au honotta nang ditiki sinuaing dinatongon mangulu dupe hita rap dohot COVID-10 siai lumobi pakrohon na zorbut situtu dingolutta siganupari. Di pakulingi debatado hita marhite-hite pangukaponon debata jahoba do parzolo jala perpudi. Bonana dohot ujungna.
jalasian ima dene zamita sadarion debatado bonana dohot ujungna. Ibana do debatan waeng debatan nang ro dohot ditiki nang mamuka tiki nang salpui. Dibahani dang mabiar hita ala parbinoto do debata di sudi namasai namasa nuaeng namasa ditikina nang rohot do ibana terbaik di bana do paluahon hita ditikin waeng present ditikina nang ro future nang ditikin nang salpu auris manang perfect. Di bahini dipakulingi debatado hita nuaeng di tahun baru sada Januari 2022 on parzulu debatado na paluahon patupahon haluahon kosmologis di hita. Ibana manopa padokon paroho banua gijang langit dohot tano dohot laut na baru manggatihon na parzulu nang salpui. Debata marhagogo situtu dangadong na asing nabui patupa nasa na pinatupa naing. Holanibana do natuk patupai. Di baini matsariko dohita mangulu di pertikianon na matsay maol mangadu pisa di bagasan hapor seaon gari langit do tano na baru boy di patu-patu hatai lama na asing nai paduahon debatado alfa dohot omega dison tatakuk manaido ni tuhatta pabuana terbaik debatado patupa haluau dingolutan waeng pola digobarhon marhite na tuat sada huta nauli ima Jerusalem sian benua gijang dison dang dido naneng tuat alai natongon tuat lapatan na terbaik debatado patupa haluaun nang dipertikiata sinuaeng mat sariko doon tahaposi di ngoluta nang di bagasan ulaota di taonong. Patuluhon natongon jalanan yang patupahon manang paroho bagas zorona di tonga-tonga ni hazol maon gabe inganan parmianan na mabain hita gabe bangsona jalaibana marparsaoran dohot nasida. Lapatanna dang holat ditikinaro ibana marsaor dohot tita alai nunga saor nang nuaing. Asa dang holat di banua gijang behita marsaor debata dohot zolmai alai dohot donuaing di portibion. Asa zonok ibana dohot hita. Macariko dohot tahilala. Ala bui do sipata tahilala hira naso di tongat-tongat tade bata marparsaurat dohot hita. Termasuk mengaramoti hita di tonga-tonga ni pangotak ni COVID 10 siaon. Manang tado rupani gebe hira nama dau debata sian hita. Alani marhite pangukapon nasiat debata tuk doibana patupa saluhu nai paposor rohatta dihita di debata di bagasat taonon di ganupari ganup tikki dang jadi ganggu hita disi manang di dia penganatta mangulu dohot mula ulaon. Paupaton natuk ditikin nang ro mangapusi nasa ilu-ilu sian mata ni hita zolma pasohot hamatean
pasohot arsak nang anggo hangguk, nahacit, nunga salpu na perzului. Lapatanna dang arsak ni roha, manang anggo hangguk, manang nahacit, manang nahamatiani zabarta songo sihuto Kristus di hasianganon. Alay paluaon na dohita si anak kai. Ala debatana songo ni do ibana, hita pe na marsoba tu ibana, dang jadi paroho nakasaluhu na si songo ni. Na satia mangihuton Yesus Kristus, dang jadi mabiar mira arsa ni roha, ilu-ilu dohot hamatean, ay dang manahan akai saluhutna. Palimahon debatado pay baruhon saluhut. Nunga dipatupa debata ulaw paluahon, marhite na manalpuhon na perzului. Om mapul-apul na matsabagas tuhita di partikian na dokon, nagok parukilonon. Debatat tay nung atongon patupa ulaw na baru dihita. Jala ala debatado patupa ulaw na barui, dinggam mahita akan amarsoba tu ibana, gabi sisean, naso makomol-homol na ulo salpu, naso martahan, naso rikok peopon, alay akan naradi mahita pay baru nguluta, do dalan-dalan ni ngulu-ngulu, dito nga ni nguluta si ganupari. Hamunak kadamang dainang hahanggi penaribot di bagasan goran itu hatta, tati rumah akahalak Kristen di partikian ni Kaisar Domitianus, akka nasatia nang pero ancaman sian kesari, sahat tunamaga mangago hosa nasida molosoolo marsoba tu debatagan-aganaan. Ditangihon nasida do, diauhod do, di peo bo pangukapon na siya debata. Jahoba na hudul di habang say madok asa unang mabiar, ala debatado alfa dohot omega, bonana dohot ujungna. Ima toktong mangojar rohata di tahun 2022 on, patupak kana dingga dingoluta, dang jadi mabiar mangalo na jahat, nang moloy ko mangadupi tantangan sinuaing di partikian ni Kofiton, sudehita diragam ni rumang di parngulota. Idotong pos ni rohata, dinatabonay sino di gurang ano di bulan Oktoberon, songon naung tinotopon ni MPS di bulan Januari 2020 sada, pasauton haputusan sino di gurang dia katik kinasalpu, ima pamonayon tu sentralisasi keuangan HKBP dung zolo di parade sada tim nang pinabaki ni uluan ni Huriata. Sudah mahita manangyak konsentralisasyon, aido sada dalat di Huria nang matoras, laho manaleseho nakamasalah di tonga-tonga ni Huriata sa lilingon. Lao sentralisasi ido na patauhita HKBP, sa denggad-denggan na patupa ulaun songon Huria, daw duminggan siyan nasay launi. Ala debatasi tulusa daido bonana do uzung na tarpatupahita do manalesehon utak tai. Tarpatupahita do nang akaulaw nauli patupa sentralisasi di Huriata HKBP. Dibahini akup ni tumangnya kosa tapapos marohata laho patupai. Saroha sa pikiran mahita, songon Huria,
nang dingoluta marsada-sada di tahun 2022 on 5 tahun kesehatian di Sadok HKBP. Hurian itu hatta ibana matoktong tahaposi. Ibana matoktong dongata mangulu jala mangula di tahun 2022 on. Unang ganggu hita nang bapala saotik pe. Unang talowas manangaha pembanguzuni nama banhita gabi bui marganggu ni roha. Pos marohatta. Ibana do bonana dohot ujungna. Selamat tau baru madihita saluhutna. Tabi sian idukta ifurus HKBP padita Dr. Robinson butar-butar. Tabi manang dihita saluhutna selamat tau baru ma dihita. Martang yang maita. Puji-pujian mauliate mahusobahok kami tuzolo mali Tuhan. Alanunga dibuhali jala dipakulingi ho hami di bagasan bona ni tahun 2022 on. Napaingoton pabuah hodo bonana dohot ujungna. Saluhut perdalanan ningulu nami ima maringan di tonga-tonga ni bonana dohot ujung nai. Pabuan na di dongani hodo hami, di haul hodo hami, di bagasan huasomdo sadok panggulmiton ni ngulu nami. Molo di dokkoli Tuhan hodo bonana dohot ujungna. Berarti ikon auhonon nami do di sadok gulmit ningulu nami. Bahwa hodo debata nama no Tuhon sadok perdalanan ni sejarah nadong di pertibion. Hodo kompas. Debatado arah. Hato tuan di sadok perdalanan ni partikian di sadok pertibion. Jala di bagasan perdalanan pertikian na niatur ni Tuhani dohamin waing maringan. Di bahini pos dorohanami ali Tuhan. Dang merdalak kami mangalakka hirana so takas manopot dalan sidalanan nami. Alai merdala di bagasan ho mahami. Jala mangihut toko mahami di bagasa tahun 2022 on. Asa sayho Bartulomo ni roham saluhut nangulu nami, rodi akaulaon nami, rodi sadok panggulmiton ni ngulu nami. Nung nga di patupaho haluaw ni Tuhan. Gari langit dohot talon na baru boy di patupaho. Lama akka nabuhi nadong dihasyanganon, holan hata si sadok tarpatupahodoy. Jojo mau tuhami pabuahodo debata, naguk huaso, nabuhi manotuhon sadok manangahapi dihasyanganon. Asa unang moru haporsyon nami martuhat toko. Alay asa siya nasa roha dohot toddi hupar hatopot tami. Hodo debata parhuaso na manoktong nahot ruli saliling ni liling na. Laos disungguli hodo hami Tuhan. Nunga di pabongot to bagas jorom di tonga-tonga nami di hazol maunon. Asa menungguli hami. Daerah holan di Banua Gijang sabulon nito dinami parsaoran ya karena porsea. Alai tongdo saor ho dohotami
hami dohoto ditongan ni pertibion, ditongan ni ngulus si ganopari, ditongan ni akaulaon nami si ganopari, ditongan ni bagas nami bi, nang ditonga-tonga ni huriaon. Jalalas rohanami Tuhan, di bona ni tahun na baru 2022 on, dia pusi hodo nasa ilu-ilu, hamatean, arsak anggo-hangguk na hacit na perzului. Di bahini salpu manang akka arsak, akka anggo-hanggo akka na hacit hamatean, dia katikin ang salpui, jala pabongot mahami, tuak kasilas ni rohanay baru, si dalanan nami, si pareahan nami di tahun 2022 on. Nunga di pay baru hoali Tuhan saluhut na, dohok mahami pay baru rohan nami, pay baru pikiran nami, pay baru akapakatayon nami, pay baru nang haporsyon nami. Asa tung takas, sinodang ni buhi ni Kristus marhite poso-posoi. Nang hupestahok kami ditiki pesta-pesta Natal. Manodang sa luhut gulmit ni parngulon nami, manguduti akaulaw pakobasyon, dijabu ng dibalian, sa liling mardalak kami di tahun 2022 on. Pay baru matuhan ngulo nami. Songon tau baru, naung binasa-basat basahom mo tuhami di bagasan sa daryon. Saluhut na ruas ni Huriam, hupagonggopok kami matutangamon nago huwasoy. Sayho matuhan, pasikop ulup-ulup dohlas ni roha di tonga-tonga ni bagas na si Dabi. Zala zuluan ni masaluhut na ruas ni Huriam, nang hami pe makubasi Huriaon di bagasan asi dohot holong nasian Tuhanin. Saat di homa hami ali Tuhan madalani tahun 2022 on. Mangasahon gorang ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma tuhatta maredde mahita huhut pasahaton peliata dohok na dijabu marhite curis manang barcode di layar tivita masing-masing maredde mahita. Amen.
Mauliate ma di debata na punah waso dot pertikia dingoluta. Ibana do na perzulu jala perpudi bonana dohot uzung. Atong di bagasan pos ni roha mahita madalani tahun 2022 on. Ai di tangan na do parhusoran ni tiki dohot pertibion. Ibana do natuk mangapus ilu-ilu, arsak nang nahatsit, gabelas ni roha di nguluta. Sadok pakirimot tungulu na duminggad do dihita, molo mga sahon padongan yon ni tuhatay. Alani loas madebata, mabait ture lakam. Asa toktong sonang roham, zala tibbul dohot tuam. Ngombon Ali di bata manamin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilihom mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti, asaho parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harazaom di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami, marhite-hite todim. Asal lam hutadahami, godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asal lam girgir, hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata na somermula na somerpatsohotan. Debata na manok tong rodi sa liling nililing na. Nasolo suda doa kataomu. Jaladang marparbulatan akarya rim. Alay jepek jalagabur salpudo taon nami dohot ari-ari nami. Nunga salpu muse sada taon siya ari-ari nami. Alay dang salpu yang go asini roham. Di baini puji hami mahomar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Alani gudang ni asin roham na pasahat hami tubona ni taon na baruon. Mas say gudang do denggan ni basam huzalo hami manipat taon na salpui. Jala hingot tami dui di bagasan sadarion. Ope mauliate marohanami tuho. Ala di pangulu jala di ramoti hodo hami. Dele hokodo si pangano do parulosod di hami. Di pasu-pasu hodo na niula ni tangan nami. Dele hokodo hasonangat tuluak nami. Di pelua hodo hami siap parmaran. Di ramoti hodo hami di hagugutan. Toktong do dile hokko barita na uli manodangi hami. Asasanga hami pauwa rohanami. Akup ni dile hokko do apul-apul tuna marsak. Tuna matean asa unang madili na sida.
Molo hingot tami sudi pabenan nami di tahun na salpui. Na maila do hamin waing maradopok ko. Ala zot magopo ari-ari nami dohot asin roham hubaik kami. Ope, itsa di salpu hoko nuaing taon nang salpui siyak kami. Salpu hom masudi pabenan nami nahurangi. Zalase sama sudi dosa nami. Sai huku pimapabanan namin nahurangi marhite-hite asini roham. Die bati hodo hami manipat na sa tauni. Di dahodo lan na sumarparbui na dinggat di tunga-tunga nami. Alay sayu ng zulutaba. Sai paso bumahami mangulu. Ang giya marparbui na dinggak kami tuzulu anon. Kuparhato pot tami. Sudi asin roham di bagasan hasare podou ni roha upang rohami. Tahat tuho mahami ostudi. Say tugu-tugu jala ramoti mahami. Say tugu-tugu jala ramoti hami di bona ni taonon. Songoni ganup ari. Asa pujion nami ho di taon naroon. Batuduhom maganup ari tu hami dala sidalanan nami. Doho ulaw siulaw nami. Say pasu-pasu mahami juk pamarpungu di bagas mon. Di parsikolan. Songoni di bagas namibi. Say itu pahi sudi parzamita. Pangazari doho napaturehon akka namarsahit. Songoni doho na pinasahat tunasida. Say ramoti na manggonggomi hami. Tatap sa luhut ak na tarsosak, na pugos, na dangol, na somarama, na niliaan ni halak. Unang loas na sida ho na rupa, alay patuduhom matunasida asin roham naso masohoti. Asarap marlas ni roha hami sugot di hasonangan di labung mi, di nganan nahot. Ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Alia manami na di banua gidjang, say pinarbedia magwarmu, say Roma harajaum, say saut malomo ni roham di banua tongaon, tongon na di banua gidjang. Leho matuhamis darion hanguluan setiap hari. Se sama dosa nami, songo panasa nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangab. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaor homma damena tu toddim. Mewakili sa luhut padita, sude situata, petugas musik, tong leader doh IT, tu sude hamwak kadamang doh day ng hahanggi panaribot,
di gerejaon dohot na live streaming, pasahaton siyan nasa roha dohot holong ni rohanami, selamat tau baru ma dihita sa luhut na. Tuhan memberkati. Shalom. Shalom.